Hoy toca grabar un vídeo locuendo XD. ¿Pero qué? Hola mis amiguitos de YouTube, hoy les traigo el pack de mi hermana. Perdón, quise decir, mi primer pack de efectos de sonido. Bueno, este pack de efectos de sonido me tomó 10 días en crearlo, y solo espero les guste el pack de efectos de sonido. Bien, vamos al tutorial. Una vez descargado el archivo, le damos clic derecho sobre el archivo zip, y le dan a extraer. Mierda, me equivoqué, yo ya lo tenía. ¿Qué hago con mi vida XD? Soy subnormal XD. Una vez extraído, les aparecerá una carpeta, y en esa carpeta, les aparecerá dos carpetas que contienen música y efectos de sonido. Los dejo con algunos efectos. Really, nigga? Smoke weed every day. Mierda, este está largo. Siguiente. Surprise, motherfucker. This is Sparta! 3000 canciones después. Joder, ya estoy aburrido, dejaré esto aquí. Bueno amigos, el pack de efectos de sonido estará en la descripción, así que, nos vemos en el próximo vídeo, adiós.